Цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зударийн тобанна тӀе а вогӀий, хьехам бо цо. Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا معشر النساء», хӀай зударийн тоба, олу цо. Шена шу жоьжахати чохь дукха ма го шена, олу. ТӀаккха оцу зударшна юкъера цхьа зуда хьалагӀоттий цо олу: «لم يا رسول الله, я РасулаллахӀ, хӀунда ду тхо жоьжахати чохь? ХӀун бахьана долуш ду тхо цу чохь дукха?» олу оцу зудчо, чӀогӀа къамел дора. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «تكثرن الشكاة», марзхой буьйцу, хӀусамда вуьйцу, и хӀума дукха до аша. «وتكفرن العشير», шайн цӀийнден дуьхьал йоьду шу. И шу хӀума бахьана долуш, Делан Элчано олу цаьрга, и шу хӀума бахьана долуш шу дукха жоьжахати чохь хир ду. ЧӀогӀа хьадис ду хӀара. ТӀаккха оцу меттехь Делан Элчано олу цаьрга: «СагӀина хӀума лолаш, тӀетаьӀӀа сагӀина хӀума лолаш», олу. ТӀаккха оцу меттехь оцу зударша хӀун до хаьий? Шайн лергахь йолу чӀагарш юй, деши, уьш хьа а йохуш, шайн пӀелгахь долу могӀарш дуй, уьш хьа а дохуш, Билал, Элчан асхьаб, цуьнан кара охьакхуьссу сагӀина. ТӀаккха оцу хьадисо хӀун гойту аьлча, зудчунна шен цӀийнден дуьхьал ялар, дуьхьал хӀума алар нислуш ду. Делан Элчано уьш кӀелхьарбаха хӀума охьадиллина. ХӀун ду? СагӀа ло аьлла цаьрга.